Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа муслъымэн пэжхэ, Алыхь закъуэм фӏыуэ илъэгъуахэ, Алыхь закъуэр фӏыуэ зылъагъуу абы и гъуэгум тетхэ. Дэ шэч хэмылъу нобэ мазэ гъуэзэджэ дыхыхьауэ дыхэтщ. Мазэ гъуэзэджэри дэ мулид мазэкӏэ доджэ. Сыт абы хэтщӏыкӏыр жыпӏэу щытмэ, дэ псоми дощӏэ, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и бегъымбар лъапӏэр а мазэм къызэралъхуар. Ауэ абы ищӏыӏужи дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, а мазэм къалъхуа къудейкъымэ, а мазэм ар дунейм ехыжауэ щытащ. Мис мы дызыхэт мазэм, епщыкӏутӏанэ мазэм, епщыкӏутӏанэ махуэм бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар илъэс хыщӏрэ щым иту дунейм ехыжауэ щытащ Мадинэ къалэм. Сыт абы къыдэкӏуар, сыт абы иджыри дыщӏыгъуар жыпӏэу щытмэ, дэ мы мазэм дыхэту муслъымэн куэдым мулидыр ягъэщӏэращӏэ, мулидым щхьэкӏэ зэхуосри зэчыр жаӏэ, ахэр бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам щэлэуат ирах. Арауэ пӏэрэ дэ дызыхуейр? Арауэ пӏэрэ дэ ди дин дахэм къикӏыр? Арауэ пӏэрэ езы Алыхьыр и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къытхуигъэна щӏэиныр? Зы махуэ гуэрым абы еупщӏауэ щытащ, Уа, Алыхьым и лӏыкӏуэ, уэ блыщхьэ къэскӏэ щхьэ унэщӏрэ? щыжраӏэм щыгъуэ, абыхэм жэуап иритри яжриӏащ, Сэ блыщхьэ махуэу сыкъалъхуащ, блыщхьэ махуэуи япэ уэхьир Алыхь закъуэм и дей къикӏри къысхуэкӏуащ. Бегъымбарыгъэр, бегъымбарлыкъыр Алыхьым къысхуигъэфэщащ, жиӏащ. Хьэдисыр зытхыжар Муслимщ. Иджы ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам хиубыдыкӏакъым а къыщалъхуа зы махуэ закъуэр мазэм щыщу, илъэсым щыщу, атӏэ тхьэмахуэ къэскӏэ къыщалъхуа махуэр и Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм хуэгъэзауэ, хуэнэщӏу, хуэпщылӏу, щӏыгъуу, ар нэхъ егугъуу Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ сытым дежи псэуащ. Мис ар суннэт пэжщ, мис ар щӏэин дахэу, щӏэин гъэзэщӏапхъэу къытхуигъэнащ аби, абы япэ дыдэ деплъын хуейщ. Мыдрейуэ, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ дэтхэнэ зы цӏыхум ищӏэну хуейуэ щытми, ар иужькӏэ къыщыкӏуэн хуейр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, япэ ищын хуейр езы Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам игъэзэщӏа, ищӏа, жиӏар псом япэ дыдэ идгъэщын хуейщ, абы иужькӏэ дэ къыдгурыӏуар къызэрыдгурыӏуам хуэдэу дгъэзэщӏэжын хуейщ. Абы ищӏыӏужкӏи мы мазэ дахэм дэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар Мэккэ къалэм къикӏри Мадинэ Мунэуэрэ жыхуэтӏэ нобэ абы кӏуауэ щытащ. Хьиджрэт ищӏауэ щытащ, мис а илъэсым теухуауи, а гъэм теухуауи щегъэжьауи нобэ дэ ди махуэрыбжми къыдобж. Сыт абы къыдэкӏуар жыпӏэмэ, егъэлеяуэ куэд къыдэкӏуащ, ӏуэхугъуэ гъуэзэджэ куэди къыдэкӏуащ, ауэ псом нэхъыбэ дыдэу жытӏэжын хуейр, дигу къэдгъэкӏыжын хуейр сыт жыпӏэу щытмэ, ар щыдэкӏыну жэщым щыгъуэ абы и дей цӏыху лӏыукӏ пщыкӏузрэ зы къурейш лъэпкъым ахэр мылъку ирату, мылъкукӏэ къагъэгугъэу ягъэкӏуауэ щытащ, ар ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар яукӏыну хуейуэ. Шэч хэмылъу ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм абы теухуауэ Къурӏэнми къыщыжиӏащ, Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсами хъыбар иригъэщӏащ, мыпхуэдэу къокӏуэ, мыпхуэдэ ягу илъщ. Ауэ сытым дежи ебзэджэкӏхэм теухуауэ ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм яжреӏэ, Фебзэджэкӏми, фэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ вгъэпсын иужь фиту щытми, нэхъ ӏуэхугъуэ нэхъ дахэ зыгъэпсри, бзаджагъэм я нэхъ дахэу фэ къывгурымыӏуэ ӏуэхугъуэхэр зыхузэфӏэкӏыр Алыхь закъуэращ, жеӏэ. А жэщым щыгъуэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и унэ цӏыкӏум щӏэлъар сыт жыпӏэу щытмэ, сыт абы иӏар жыпӏэу щытмэ, ар егъэлеяуэ гъэщӏэгъуэнщ. Уэ уделэщ жраӏэу щытми, уэ уакъылыншэщ жраӏэу щытми, удукӏынущ жаӏэу жраӏэу щытми, Къурейш лъэпкъым, Мэккэм дэс я уэркъхэм, я къулейхэм я мылъкум нэхъ къимэт, нэхъ лъапӏэхэр абы и дей яхьти, анэмэту щӏагъэлът. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, бегъымбарыгъэр къылъысауи, абы иужькӏи, абы ипэкӏи зэикӏ ди бегъымбар лъапӏэр анэмэт хъирэт хуэхъуакъымэ, епцӏыжакъым и псалъэм. Ар ящӏэрт, ар къагурыӏуэти, я мылъкур щӏэлът, я хъугъуэфӏыгъуэр абы и деж щыӏэт, ауэ ауэдэу зэрыщымытуи яукӏын иужь ихьащ. Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса дэ дызыгъэсэжу ди бегъымбар лъапӏэм хуитащ а жэщым, Мыхэр къэкӏуауэ сэ саукӏынущи, мылъкур си хьэлэлщ, мыхэр естыжынкъымэ, мыхэр сэ щхьэпэн сщӏынщ, жиӏэну хуитащ, ауэ ауэдэу ищӏакъымэ, унафэ ищӏащ, нэху къекӏмэ, дэтхэнэ зым и хьэкъыр иригъэщтэжыну, дэтхэнэ зым и хьэкъыр къищтэжын хуейуэ, хуигъэфэщэжын хуейуэ унафэ къигъанэри, зыри къимыщтэу, зыри имыдыгъуу, зыри лэнмыгъэ зримыхьэу дэкӏауэ щытащ. Мис ар дэтхэнэ зыми дилъми дилми хэтын хуейщ, нэгъуэщӏуи хъунукъымэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм Къурӏэн лъапӏэм и деж ефӏэкӏуа фӏэщхъуныгъэ, ехъулӏа фӏэщхъуныгъэ зиӏэ муслъымэнхэм щытепсэлъыхьым и деж къыжеӏэ, Уэллэзинэ хум лиӏэманатихьим уэ гьэхдихьим раӏун, езым я зэгурыӏуэныгъэмрэ я псалъэмрэ анэмэтымрэ хъерэт хуэмыхъуу, емыпцӏыжу зыгъэзащӏэхэр ехъулӏахэращ, жеӏэр, ауэдэу уехъулӏэнуращ. Дэ Къурӏэным къыщыкӏуаращ, дэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам игъэзэщӏар, нэгъуэщӏи игъэзэщӏапхъи хъуакъым. Ауэдэу щыхъукӏэ къыдгурыӏуэн хуейщ, дэ ди лъэпкъым и нэхъыбэр, пщӏым щыщу бгъур дунейм зэбгрыпхъауэ дыдопсэу. Пщӏым щыщу бгъур мухьэжир дыхъуауэ допсэу, нтӏэ, мис щӏэин дахэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къытхуигъэнар ди хьэлу дыщытын хуейщ, ар дэ щапхъэу нэгъуэщӏхэм едгъэлъэгъун хуейуэ ди анэмэту ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэфэщащи, ар зыгъэзэщӏэфын сытым дежи Алыхьым дищӏи дыкъигъанэ. Абы щынэмыщӏауи дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар а илъэсым нэсауэ щытащ Мадинэ къалэм пэмыжыжу щӏыналъэ цӏыкӏу, нобэ ар Мадинэ Мунэуэрэм щыщщ, зэреджэри абы Къуба. Абы уегупсысмэ, сыт абдей къэхъуар жыпӏэу щытмэ, абдежым дей мис мы мазэ дызэрытым хуэдабзэуи, лъэпкъыу абы щыпсэуми, Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и гъусэу япэ дыдэ мэжджытыр ящӏауэ щытащ. А мэжджытым теухуауи ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм Тэубэ сурэм дежи зэпкърыхауи къыщыжиӏащ, ар Алыхь закъуэм фӏэлӏыкӏхэм зэращӏар, абы и кӏуэцӏым Алыхь закъуэм фӏэлӏыкӏ лӏыхэр зэрыщӏэтыр, а лӏыхэр, Алыхь закъуэм хуэпэжхэр, Алыхь закъуэм хуэпэжхэр загъэкъабзэу гуэныхькӏи ахэр тэубэ къахьыжу ахуэдэхэщ, Алыхь закъуэми фӏыуэ елъагъу, зызыгъэкъабзэу тэубэ къэзыхьыжхэр жиӏэу ахуэдэ къыщыжиӏащ. Дэ жыдоӏэ, еулӏын, еулӏэн. Мис ахуэдэщ къигъэлъэгъуар ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм Къуба мэжджытым щӏэту, Къуба мэжджытыр зыгъэмэджытам теухуахэр. Блынрэ унащхьэрэкӏэ фӏэкӏа зыкӏи нэгъуэщӏ щхьэпэн мыхъуу унэ куэд бгъуэтынущ, ауэ мэжджытыр мэжджыт хъун щхьэкӏэ, нэгъэса хъун щхьэкӏэ и кӏуэцӏ лӏырэ лӏыхъужьрэ абы щӏэтын хуейщ, Алыхь закъуэм хуэпэжу, Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ. Мис ахэр къыдэкӏуащ мис мы ди мазэ дахэм. Мис ахэр щапхъэ дахэу дэ къэтлъытэн хуейуэ, нэхъ хэубыдыкӏауэ гу лъыттэн хуейуэ щытщи, дэтхэнэ зым ар кърырещтэ, абы гу лъыретэ. Дэ Алыхь закъуэм шэч хэмылъу мухьэджир лъэпкъыу дыкъигъэщӏащ, нобэр къыздэсым зы щӏыналъэм дикӏыу нэгъуэщӏ щӏыналъэм докӏуэри, мис щапхъэ дахэу къигъэлъэгъуар сыт жыпӏэу щытмэ, япэ дыдэ щынэсым щыгъуэ мэжджытыр ящӏащ, мэжджытыр ящӏа нэужькӏи абы фӏэщхъуныгъэ зиӏэ цӏыху пэжхэри нэгъэсауэ яхэтащ. Мис мы щӏыналъэ дыздэщыӏэми апхуэдабзэу ӏуэхур ежьащи, мы ӏуэху ежьар къызэтеувыӏэн хуейкъымэ, мы ӏуэху ежьар нэгъэса хъун хуей, мы ӏуэху ежьар дэ иужькӏэ къакӏуэ щӏэблэщӏэхэми яубыду адэкӏи яхьын хуейщи, ар Алыхьым тхузэпищэ. Къуба цӏэри сыт къызыхэкӏар жыпӏэу щытмэ, а лъэхъэнэм деж щыпсэуащ цӏыху лъэпкъ Амр ибн Ауф жыхуаӏэм, абыхэм я хьэтыркӏэ, абыхэм я псыкъуий хьэтыркӏэ мэжджытым цӏэ фӏащауэ щытащ. Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм и унафэ дахэщ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм иӏэ губзыгъагъэ, иӏэ щэн дахэм, иӏэ фӏагъэм щыщщ. Уэ мэжджытым сыт хуэдэ цӏэ фӏумыщауэ щытми, фӏэпща цӏэракъымэ мыхьэнэ зиӏэр, щӏэтращ, зыгъэлажьэращ, зезыхьэращ мэжджытыр сытым дежи зыгъэмэжджытри, мис апхуэдэу зезыхьэн, сыт хуэдэ цӏэ фӏэдмыщами, дэнэ щымыӏауэ щытми, и кӏуэцӏым щӏэту лӏыуэ, лӏыхъужьу Алыхь закъуэм хуэпэж щыт муслъымэн псори Алыхьым дищӏ. Дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, си къуэш лъапӏэхэ, дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, сызэхэзыххэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм и гущӏэгъум дыхуейуэ щытмэ, абы и гъуэгу закъуэм нэмыщӏ дэ зыри диӏэкъым.